Na kokotiban kono, na fabandu. Manga efu basi sa isina na kedwa manke duampo. Otrochi maja usu, usisi kuminintie. Hobla wo. Ubaro blawo seranangoron place inu amplipi di hankara mintankara jimadai watrochi maja usukro babla gemponuma nifu sara nunge tanga sara ne ucheu na fabrado na hamida na kokotibanto numa sisi kumchifu yao eben kumai na ifutade ya dompo mama fasel yang dompo tatakwamba yo kemiti asanti gomba abe kuminintie na ubara ye fo chou konton ubaru futawe timandani na waudani fara we hankara we timan place ubaro blage ni sekre ubari inwa kotokoi boy amelia yembudai inwa mama bro wanga tatabro tando inwa kwa jabro ki ubaro blawo fashu kantankara dani odi disina Dwight sabede na Holland doro jaso na Sranang doro ja in a studio tide mi otak moro furu nanga basi Ramon Maknak lontu jaso nang wantu brada fu akata wogo moro fara inatori kumanti sa betaki verleden wiki ini Holland wan lo akside sang tak sana kumanti te wan los mayere kumanti of kromanti trawa tak koromanti omen faside futaka awardati ma wan los ma ebroya te de yere kumanti srefi sawantaki kumanti na aksida pe na waf de aksia kromanti na wanendik moto na Afrika maar den heldhaftige den strijders de jeje die gona fesi in a strijd puja so den jeje die moto na gebied dati e vallen onder een nummer kromanti obia en kromanti de delen somme fasi ya watra kromanti ya bitap kromanti ya bus kromanti ya kromanti obia en obia baga verdeeld van beta verleden week ba in kromanti obia fu lok tu kromanti obia fu watra kromanti obia fu busi des ano dentra kromanti do karen algemeen alik faya Toyota maar ja somme soort Toyota ja dus dat na een vorm voor kromanti. Bon. If te arki dan yere wansane ko ala lisa fesi yere luang so bon yere luang kese na awaning di awansani of na fa umshi ato dati any a kromanti do a kromanti obia da you afwang hoofdtongen. En a tongo dat al ik vrij Engels de wang hoofdtaal, wa wereldtaal. Aso aluwangu na a taal die ala obja etaki verstaan den schrevi. En a taal schrevi ning luwang kese. Te tema korte afjiko dat me aluwangu na luwang kese. Na dati na asanik ba manes mai vergis den nang asantaki luwangu apart, luwang kese apart. Trouwens dat luwang gese, trouwens dat luwang kese, trouwens dat luwang gata, maar na wansani na luwangu. En luwanga na sanes ma denki sa te yere mai taklik sneisi bijna. Nee, dat na wawi bijvoorbeeld. Maar luwangu abi in alla den tratongo die otakio yera luwangu na ini. Want het loopt door, het is door alles heen verweven. Aluwangu. Yo yere na ampoku, yo yere na jebri, yo yere na ala dentra winti yo tak luwangu wordt de ekonder tussen. En zelf als er een tongo ap luwangu wordt na ini. Oké, mooi tori. So lees me yere taki, te de mai taki, banti fo tutu na upenti mana luwang kese bobi jani. Dat wan taki, banti fo na libisma, tutu na yesi. En openti na atongo a obi atongo di de meki ja fu be lek van bele verleden week fu den libisma verstaan den schrefi. Maar
den taki dan banti voor tutu na openti. Dat wan taki voor libisma verstaan in serefi dan na openti. De betaki. Maar luang kese bobi jani, dat wil zeggen asan di kwetje libisma asan apa fudasering a voltage reflect moet het af de winti en dat na luang kese. Na één kwetje libisma. Oké. Eén vorm libisma. Eén bobi jani. Bobi betekent voeden, opvoeden en eigenlijk op allerlei manieren zei Iwan Great was aan op. In deze is bobi het woord ervoor. Oké, dus ik niet vertaling vrij dat je kiest dat je atongo voor libisma nou penti, maar adifu den convo In dat die na luang. Na luangu. Ja. Oké, mooi tori. Wap tetra actie bij de taki te de tam wan pre kumanti dan ye yere wan tuneng ye yere ajaini nanga jebri loko afas fami sabeng na wan sani makan de meisje tien verkeerd. Te taki kumanti dan jebre van de onder kumanti. En ik denk kumanti i ab den jebri natuurlijk. En jebri betekent den echte extra bribri dus grove comfort dus de masang kan tegen het geweld, oergeweld. En daaronder vadong opete nanga ajaini de stigri. En den toeman dat na officieel jebri. Over alle den trouwens kan ik over jebri. Te avansma taki awatra taka busunka awatra jebri. Maar het wordt niet dusdanig als jebri aangehaald. Want het allemaal abe egi fasi. En het is meer abusunki de meer. Het wengi moro respecti of iets meer zachtzinnig. En iets meer in wijsheid. Dus aan mij steeg boven den trouwens doordat amana een leermeester. Dan ik kon geweld en zo. Maar de padisi, ajaini, opete, jaja de matna, extra high voltage dat voor geweld. Te jera tak mia konton van jekete, a sabi van wetenschap. A wetenschap van oorlog, van feti. Dan tak konton van jekete. Amafu bijvoorbeeld ook even de onder jebri. De te nak jebra amafu. Ja. Amafu even de onder jebri, maar nou kumanti toe. Oké, we gaan dat zeggen dadelijk. Maar meer ikarwan in het jaja. Ja. Jaja dat na alala kromantobia, dat na akromantobia de ekoina vorm en symbool na gewoon als mens zijnde. De kwam bombijis chinkrijger. Jaja des is paliso. Oh, dan kan stel me ons aan vooruit. We waren Masaras Pali wan suito. We waren tramanja. De man stelde even voor des masanja even. Ja, als je bariamin. Fankunye akata. Kidariamin fankunye akata. Brada Don voor Akata Kondre. Zo. Obla. Ali. Me balas ma alone too. Aba wata. As my ba obla. Zo. Dat we go moro fara. Ook to you abi actie taki fosten kumanti. Want if je accent zo dat je want jersey taki new obia new kumanti ook to de. In midden kisrevi fosten obia of fosten kumanti. Dan sani bar kon gemakkelijk somilering taki na dat denkari fosten obia. Na sade of kijk. Al noa obia nog distinct. Noa obia. Methode kan dit na distinct a methode kon na doro. Systeem die no bende ete dat systeem dat kon pas no. Want tewa obia kisitu dan den basita ki ye angai leri euro kom fa obia kan wasan dat de heru dat na ye kangen. Da wanyo san ka doro. Maar is niks fout daaraan. Maar sadens mij bedoel, meestal, of sadens mij denki, dat ja, obja die boorus aan fosten zijn en ja, zijn die kon Aye altijd ouro, ondenk, you know, ondenk na je verstaan, oten aye dater baka. Dat aye oji aan voor atay per da aik moto, na je sap o na say ap eigenlijk te maken. Dus alla sandi ekong en kromanti mina sapsran ng kromanti. Alla kromanti if him name adak alla kromanti moto na Afrika de sap takanos ananga
krachten voor die op te maken. Logisch. Realistisch denken mensen, zij saptaki aan het tijdens slavernij bende en duizenden jaren daarvoor dat je bent ik ben afessie. Dus voorstellen nieuw kromantino de, maar je shit tegenwoordig, dus mij passen toe die klop tap asreka, waardoor op je ne kombu uit. Op je ne contact uit en tap asma, in een kies afvallen kracht eruit en een wijsheid nanga sang muskon a mens ten goede nekong. Dan spreekt men van na basa bredu. Dus je ziet op je bari maar ne takboom, aan ne dansboom of aan ne kisas maar zo ogria of feti. Op je ne confetti. Op jij kon voorkom feti, op jij kon voorkom dede, voorkom siki, den soort sandati. Alhoewel op jij leer je, taki tego libi no dagron tapu, maar wo meki moeite fi libi doro grani in gezondheid. Maar tego libi, dati jase no ma feneng. Ay sorry to taki dede ben de, before obia kona grontapu. Dat was dat obia tegi taki huku na before kunye. Dat sabi kontrol na barabaduma. Okoso didi okoso ba. Dat chokoma na jeusa. Dat saki solanga na wansiki. Dat kan voor wira mata u make dresi da u verhelpen. Solanga dede fadong ba dan a gado wa etak derover dan jepi no defu dati. Dan obia nego daroverant. Gado no jideng apisi dati fukang draai dede baka. Maar den kan voorkom dede. Okay. En daarom gaat op het dente zo. Voorkom dede en verleng de levensdagen. Oké. Meer itakwan pistongo sonet. In soort tongo yutaki. Is sonet na gewoon luang kesemitaki. Na obja tongo serefi. Ons masa e arki yere fa basira monetake ay taking gewoon. Maji uno ano wa gewoon sani. Fossi ano ben gewoon san to Jimmy. Alhoewel mi gronanga vanaf mi kon het talent dat die den sandat ko in mi, nooit mi leer taki, nooit mi dringwan sanif taki, maar ayeye alas Mateo kiswa wa obja hè, of de obja den ayu, dat do merk een bepaalde gave na you. En soms maken abe in taki, soms maken abe in drong, soms maken abe in like Bas Ernie bijvoorbeeld. Soms maken abe ini ibriwan trouw roko sa ay do wa inspiratie vinden as my schilder mooi na wa yeye denangai. Maar as maka abe to in den spirituele gave na wa ayeye denangai meestal kromanti is zo dat duidelijk naast mappe ade. Daarom akromanti na elite tussen den traobia. Oké. Net wap de brada fu kon isi mo jama okasi fo bari odi masra Ernie Wolf Doro. Obla makita obla madundu mi barodi. Odi. Odama yesadama odama fra mining gete. Alasa pisisa basi betakinet na wan mooi kantaki springplank fugo na wan pistori en mi denk dat ook op die uitgebreid in a pisto dati fu viri mi yere taki tewetaki amafu dan wan losma e abi bepaalde denki voor amafu en meestal a denki dat na wan negatief denki en wan positief denki uit onwetendheid maar teetak amafu dat de haar wan lijn na wiwiri. Ik kan je geen uitleg verduidelijking gidesma sawantaki mafu of amafu. Asan alvast anom mafu na amafu en tata mafu na of den boom biji obia so niet amoro biji obia di ooit bari ja na grond taputanga no en meestal na fotoma ab den denki dat jare en daarom buskondri ne kis afvergesen die zijn amafu bar na buskondre toe amafu fujiwa makkelijk idees van asanis dong. In alle religie ya to say, de moslim ya to say, magel ya bi Sunite. de sunite nanga den mo konta pane majelis na. In elk geval to dende. Je abina de hindu ook toe sanatan daarom. Shiite. Ja, de Shiite dat na de moslim en zo. Maar na de christen, je abi ulom sunanga niet rito. Tegenwoordig ja 1000 soort stromingen. Maar na in a winting, a entry de dwe in a religie pe, alekifa a Jodendom a Oude Testament bande, dan a Nieuwe Testament kon da Jezus kom.
En precies amafu kon to da broko voor oruet. Lek van Jezus broko voor oruet toe. Die wetten ben de in a christendom. Die efitaki ef mi le mi kan de den je le je fadon de fosi. Dat ben de zo in a christendom. Jezus broko de wet. Dat amafu do toe. En amafu meke moro makkelijk dat tidem yanga you kan takatori dis ja. Want dan fosi wa young boy no ma kiswinti. Iba den soort sana ten teno u abendak om men bikel bere de you die IEM komoro fara in ko ontwikkel amai remi uit Jaruso uit dat uit zo. Wel, amafu kong a broko de wet dati en toen heb je een ikiswan stream. Like van Jodendom, de Joden ten nooit aan feita christendom. Den accepteren dus dan, dus een bode toestroming. Aso amafu before bepaalde tramang etang saning. En no once man no man temi tak en before moromi. Daarmee die amafu kong ategi den tu tak asandi we tak drape. Sanfu griwiri yosap moromi. U ala tu disi na wan persuk motef you por mi porant wala tu na umasma mindri futuk moto. Om het zo te zeggen. Ja toch? Dus in of geweldig moromi. If me no boom, dan you no boom too. En amafutaki gezegend zij die ik moet of amaschoot. Materiaal abifo vindt dat dan dat visti dat zo dat no kan. Maar na vrouw mek you. En amafe betrek a umasma fosina fesi dan amasma. Den tramang edo is anders. Dan mek de man betemi da obla meki da go fosina mang da go na uma. Oren tapase dati. En sade denk tu. De tak na weer obja, omdat die amafu kong, na some wiri die ben de crossbay oso, if je dede fosi da bife go tamindri busi, kan dede 3 days was de man kan ga juist wiri, i dede. Maar amafu tak no na gado anu meka wiri, da if na ede ati abima mis na taya wiri ja mi teke mi karga do ne yung betere. Dat ben de awerking, dat de awerking voor amafu. En aman krachtit na amafu ap ala gru weer sambesta. Wan bumbu obja mau tegi dati. Amafu over fire na nga wiri na eng etaki. Dus sa eng kan doen nga wiri mi nga yun man. En amana gelijk Euroko. Dus amai dres yang ataya wiri le drape. Toen den ventak na fa wiri krachti uit. Maar dan den biji basi na amafu. De fostemang. Na ma de man te mi tembe fasanga den trama fa trasi. Dan tak no boy no fasa de accident so obia ne wasanga wiri. Dat ork bada peto. You obia ne wasanga sopom de zeker. Alla obja na groevier moest was vaak een broodje tussen mens, lichaam en geest konstdom. Dus dat amawini dat pe baka. Dus er is mensen maken van niets iets. Baka een programma, even sma bel, toch je is maar actie, maar ama van weer obja. Ondanks je leg je uit dat nee anodati, nou een beetje je het kon, atak eitan sebiari na en asing, omdat grond tapu sondu, e gwebaka ma eleri otana baka, lik van Christus gwebaka. Eleri tabaka. Tide amoro biji geloof sanda grond apa Christen. Ja toch? Aso amafu leri tang in Sranang. En amafu tenatenda Afrika figo. Zambia le den pres dat amafu de. En de man na tof man. A fraga fa man dati no weti lek fa di fa before weti. De man fraga ready en dat want ak borudu na nga faya. En amafe go standpunt uit. Ataki asandi da lokto moren dat na gado ma san fute kis doti asandat no kamoren omdat a kis autoriteit fu gado of constri en amafu no constri anga asan ben dekba no constri anga before demandi absabi de artifra bus kondre de sap over sametaki amafu kona gron tapu en opdra fu gado of constri tegen ampuku ten tak naugri na ogri da domina dat a constri Nou, mooi pistool. Ja, nou, dat ik maar tide au lang af go speciaal te wordt over amma vanga bifo do me kon speciaal programma tide wordt over kromantovia. Maar indicatie te geven en jusa e jompe takelek ningre pinda amma fu wirobia. Nou wiswasie poteta pino sabi. Want na moro bijie di bari. En amma fu bewijs ding alla maladi akong foto's wel drapetaki. Het tegi den tutaki. Sekre suma brofa dan kayere dat wan taki ala sana gron tapa fu pisteng en atak tu kona biten sababan ba before isri ba tri chigrom de sabanga sai no constri so marwancho la silibi mi konfu stri mi aba autoriteit dati fu stri en yogolasi ai warsko witu ategi dem before tu taki in non prober stri angami wan te no wan bribi yoshi wan ber pedi yeshide Allai presi, ma de destino de nofo.
Na de taki di a potko en next no broko den taki. A tak tute adena stri na ngai tak kande tamara manotide. Kande tamara aulasi manotide en zolang o den atido de. Mis na netu den atido de. Dus den filosofie den dipik takif den tak im sabi sayedu. En daarmee kisi furus ma mishiko wis wasi ina kromanti obiadu. Nas masan so ma de stri taki amafudis amafudati. Ma te asane du den na den osap moro pa ik moto. Want you know denka tor moro ma tori dangai. Aso. Hoi tori. Disi na falak pistori omdat misabi minusap fu serna mino kantak fu jama misap tak in Holland asan dise horis ma bezig. En wan losor denki filosofie de kulturu neti e hori pasandis e fadong da meestal yere taki amadat na amafu na birobia. Weet je wat, men heeft geen idee en desmano appelleri. En teno absani van, na moro belachelijk sani, na teno kennis over wan san notak erover. Terwijl het tak amafu kon 7 jaar en niet langer. Amafu tak e kon 7 jaar tak e asi. En de 7 jaar dat niet eens korsu nog kise even. En nooit dat tipsa. En in de 7 jaar amanko ure kwam af 90 jaar. Die asan kisa ma bende in de verte. In de verte. En die amai guamanko ure kwam bouru man en atak e guange en dat een budget. En de man bem tak kisa sa weer op ja toe. Aso. Dat no da mo voor obian sa ben tak bepsa. Aso. En dan maar voor no be wichi de ma be do. Abigi watra sambing kong ooit verleden overstroom in binnenland. Abemsa, 50 jaar terug toch. Toen amafu bende. Na wan stre sa uno sabi. Na wan strepa haar nangen fututanga da pa watra kong. Watra nok dat ik en bangis don dra pedra en bakaja watra. Watra sa kafte. Nooit morak akan kong. En alasan amambe du sa ataki le dape eipsa. En abende wan dood eenvoudig man die aye kisima akis en ati uit. Dus een bors, een manieri. En uit van uitdenken en boemfe ati da akis aman dat uit voor konen tapu. Maar akona een speciaal opdracht fugado. In wat programma dan maar jua heer to dat van adong. Mooi zo. Kan de wap de manja zo? Kan de er niet kan fufuan san to de actie wansani. Ja, dus een lek van Brada Rahman taking. Uit de onwetendheid sasma abi. Sa ino sabi yo freden. Ja. En meestal dat je jere asan dat die tak wirobia. En te yu kisi leri en isap fa asan do en elkaar. Dan natuurlijk te jere wans matak wansani da ai tref you. Wanda je shitakan apis leri dat die amande eigenlijk amande nietig na ukutaki fotokrioro. Meestal heb ik wat buskondres mada. Je ziet dat een aleri drape een verschil na zou abi. Dus me hoop dat werkelijk one day ook contact was doen takator die helemaal na fini. En dat deed dat ook om vismiga Holland baga. Ja. En we zoeken elkaar want of de man die abba stellen dat. Want abonte als man poneer in stelling, dan kan je kan argumenteer erop, ik kan reageren erop dat luku ponera stellen maar luku pay missie of luku pay aleti. Ja toch? Want dat moet ook kunnen. En waardoor voor verwarring ik moet naar de smadino op wat idee sana asane. En voor dat morokrin asandis aan of brokomang nee na verduidelijk wasani sande vaarlijk onduidelijk en mi kan tak uit ervaring omdat in Holland mi wakap chinso kan tak furu na pre en me arkibung wins mi netaki maar me arkibung en wan tusma etaki mi abwan redelijk verstand voor analyseer bepaalde sani maar atodis voor amafu nanga before wan apart uitzending hoe ik vind want voor taking afuru want wan lo actie o de abrasandisi mo jompo go eventjes naar wat trasani. Voor ik moet ook verduidelijk dit jenis maar direct. Dat als systeem before na amafu na a top serif na ashweri dus edesan van obia is er geen verschil. En denk alle den kromanti obia dat de abataki die set ataki en dit om onthou boom. Anchua na tina fo sonu mana wama isajini ei kemenintie ik herhaal. Anchua na tina fo sonu mana wama isajini ei kemenintie. Duidend op amafunanga before tak wandagu na fofuta abi mana wa enkit pasi ei waka.
akawaka tegelijkertijd. Dat want taki, ja, before ya amafuma ala tuna wanga do den dingo. Verschil no dena ding. Na only bisma echara verschil. Mooi tori, mooi tori. Mo jompo eventjes naar Kumanti Pre. Te wan Kumanti Pre dit ook. Dan iniwan Kumanti kan of mag barkong, mo verduidelijken vraag direct. Omdat die doe betaki net in a intro, dan wantu Kumanti, kari, watra, busi, nanga kotaki lala. Ini waf den kan barko na wan Kumanti Pre na waf de actie sa ook to mikisi. Suma wante ka no erni lek fo sabi en afas fo kiso leri da a Kumanti Pre ai dena differenti soort fasi. E abi bijvoorbeeld daytime pre da je pre gide de tap ana Kumanti watra nanga de tramasai komba kadati ma e abi ana lek fai taki i abi wantra sot Kumanti Pre sa we kar miti konfo ina miti konfo da asana ala san ekana pufu wan yeye kan kona mindri ma dat na moro furu na ina manengre pre aide da if we play miti konfo da inwa Kumanti kan barko papagadu srefe kon want papagadu dat abasref niveau dati sa sons mano sabi aide ina system dati tu mooi tori. Dus als je priwa apart op je hoort dat je pri apuku, dan Kumanti afkom. Je pri pawinti Kumanti afkom, maar je pri Kumanto op je miti konfo, e kar ibri wana aluango baka ala konfe verstaming, ala konfe yere en tori dape. Dus in waman kan kon, en te ikone yoshi say kan fanga, say no kan fanga. Meestal uno fotokriore dat we pot desan in katalog. In categorie. Categorie. Kumante foi. Mitongo wankai. Dus maar meestal heb ik wel boeskondre da de mij playa miti konfo da alles. En dat die spreekt me morgen aan. Mi kan stel me voor wat. Dan drape dat je kies van pies verwaren ook te bakken, maar dat je fotokrioro go drape. Sano appelering. En sano kisaleri dat die. Ja, maar dat je weer dat maar. Amiga do sei gebeuren na door police des mij play alles aan door de bank maar ano dat in een systeem dat heel ordelijk appelering akari ambidento na akara nga wan pichi. Oké, mooi tori want a verwaring biggie en trouwens ons heeft sabi dat a verwaring biggie onwetendheid maar ook kotaki zo lees me ziet het ontbreken aan nieuwsgierigheid. Wansabi van atoris doen. Allemaal na aftron datra. Maar na onsani. En want tien zo'n nieuwsgierigheid boboen voor kwekkie op ching. Wan boom fasi. Meestal wanneer de nieuwsgierig we wan dule kun sabala sani. En dat sabi so ekir. Ja. Dus dat na sani. En dat is a ekir fotoman. Fotoman no maler sani. Nee. En na trasi, if den si apche kanga wan talent toe, dan direct nee, ano up next thing, if kota ki apche ben abi talent voor muziek, dan if hij pre piano, dan is het prachtig, want dan go make muziek o wascore en die en zo. Maar van wan drong ama hanter, bunda de begin broke af. Je begin keer apche na pan, sap a drong talent sa abi, a kan pre ala instrument toe. Maar je begin broko, waardoor anetro wan trasan toe. En one thing soort tenminste tide wa voor rasenji alas masai arki of akromanti sei hè pe soort aktal kromanti obia na wasante adena you vroeg je talente kadoro op je heel jonge leeftijd en anotaki wo bewijs tak adesso letterlijk live ja in een studio en sanesma ook kisi deno obribi nee maar unotak sana san etema us don arki en ukar alaman kon na sani fosu biji enu sa jo wan poku wal wan ko no pche live one life one ja so mo hadje erning bokros binnen neem dit gelijk nee gewoon samen allemaal zo maar Salah sawe doe jana live mensen. Ja, dus dat want dat microfoon het draait potje naar de drone. Ja. Op hem altijd te wandelen.
Na mama Bobby dangawi, kompe na Kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. na mama Bobby dangawi, Kompe na kompe. na mama Bobby dangawi, Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. na mama Bobby dangawi, Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. na mama Bobby dangawi, Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. na mama Bobby dangawi, Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. Kompe na kompe mama Bobby danga we. Kompe na kompe. So, mooi tori. Voor een smade arkisma na oso sei verstang sang bepreja so ikan broko en chin so jideng. Ja, dus dat want taki na mama boji patang parada. Da dia patang parada juno ala sort sani a juno wa bunfira juno wa lobby ana juice refina sa la tun singin. Oké, maar dan if me kan volgen heb chin so hè, want me jere want woord patang para dat want tak bevallen na de soort want dat maar you must broken jideng arkisma make des ma verstang precies Ja, sang dat wat tak sang. ja, nou, like, van mij takeng ba na voeding, a geestelijke voeding, a leren zei kisi. Mooi zo. Dat na tori. Mooi tori. Mi no sabi if de arki mai arki boma mi dat e prisiri. So, te je i da pre dan je jere ometaki etaki dise agers ya fami taking ye yere luwan kese me yere wan sandi de kar wawi Congo chamba openti amafu duma kuku I kan go moro fara di wan lake ai wan sorry tak alasani na awansani ma ifi arki bung da yere tak na differenti sortu tongo etaki en sami ben sa actie taki fuji voor bepaalde tongen exemple en voor leg uit sang na ataki. Akang? Probeer tanga op het ukang. Mooi zo. Me ano want tongo expert. Dat Maar ne- tem tongo bet me even dan meer dat kan jerselijk me kan tak verschillen. Oh, maar dan moet actief betem chinso. Te embed me. Dus dan kan ik te anukrasi. Aso. Maar taki in tongo, ane tongo sa dia takake ke takwalo lausan yara, om het zo te zeggen. Wisiwara na wisiwara. Omdat wansan die taki, tem tak zoram kan bewijzen, wansan die taki ma herhaling straks jimbaka. Even itak wan tu klanken, dan over wan 30 seconden op actie zei tak dat je normaal tak al je trasan je taki. Dan ane klop. Dan voor mij is het dan saden taki a wisiwara. Dan taki kumanti taki basa trokine kemicha sika grombobi. Openti maja usuko babla gen ponuma. Saranunge te sarano teo. Te miti troki. Dan je moet tronki monti mintua beka beka taki sumanya bla finuan bro tande dama yesa dama framaina dama kutawo. Dan samta jaso no mitaki in openti tongo aler tongo taki teye taki imtak boom sani want ala saya taki bigi wan sandra pe musmayere iets verstandig kingwa musmaler wan sanderoi am kon de mens ten goede in taki wat bakarataki storm in een glas water dan in aluang kese aluangu dan samsanda me otak bakaraki temi miti hankra sama futroka maisa da inuambro tandom dama yesa dama framaini dama kutawo bikami yoko tutu guantu tu fubani fudompo mama oketanga tata kontanu netro chikatemba bakara mina ukonton fosi tenki sibe aweten fu guampa guadai na ngafina ni sekere dana asemsan ongeveer mitak baka in luang kese taki teme taki tem coin vergadering voor taki dan praat ik wijs duidelijk, verstandig, zodat ieder die daar aanwezig is, kan
leer wan sandoroid en verstaan me. Mooi, sorry. En dan na verschil tussen openti na luang kese. Oh. Te bijvoorbeeld mitaki tutwa be dan kunawa wa wi cheunifa dan mitak in wa witongo. Ja, mi das na lekas ne isito ano luangu dan mitaki srekai sref put bumbuan do kotune ki put dringe brudu. Oké, moeilijk toch? Dan kan herhaling. Tutwa be dan kunawa wa wi cheunifa mineta kwansan uit suggestief of wansan sa mi denki dan a flip maar eruit. Dat namoro lausan say kan takida. Obia kumanti takida na wisiwara na basabedu na soso tikwi na soso low viswasani die etchegis go achteruit je takwan san bestand dus oké dan te tak wawi lek familiari ja want tu arki masa denki tak masa itakima mi anowang fay kareng antropoloog of de soort man dat hij maar mi abi geen interesse in asani en wou we na wan stam kotak libisma uit Afrika na asem tongo kan de isabi na asem tongo etak jaso. Het is bewezen dat je Afrikaan kon ja zo ta binnenland den go na wat tongo de taki. Ite go om den kumanti tongo. En mit tanga Afrikaan ba mit abra go ina luanga abra ko mi go ina wa konto ina wa wi. Go in membe konto ini. Telek Amerika vergeseng adrai go in Sulu na nga twee ha dam tek abra tu. Da we shita kuk moto ubijis mak moto na wan presi. Dus oké, mooi Tori. Want tongo de kari Congo. Na Congo luangu. Dat no. De moro hebi luangu baka a amafuftaki. So. Congo dipi. Dat toch? Na jebri tongo dape en de kare a chir tongo fu jebri. Luangu tu na chir tongo is oorlogstaal. Wawi is ook een oorlogstaal. Wawi komt die tegen morgen kantasi e gebruiken en ngamafu. Oké. Ik kan je een exempel voor Congo met de archi maar archi. Ja, no, mo takwansani in Congo. En mo richten tot bas en mo luk fau pichimi. Yo sabi e yo verstaan me en na fris barrière chiru. Ja basane luku dat yo verstaan me. Congo bolongo ho asandi mo takno da podas hot ya to tembari Congo bolongo ho akuma tintin fo we akasambri akita linga wasi mitiyo na me takem chimoro in chimoro toegankelijk Congo dat je verstaan me. Abau nu sikau nu, abau nu sika, abau nu kelenga na Samson mitaki. Je verstaan me nou dan? Ja, no. Oké, dit go. Mitegen taki. A werken zij ihara gong, teka gong, rechta gong, ihara kakaganga baka, gerecht druk voor soet michiri, a kakarate koti en dan neem ik nooit moro. Abau nu sika, abau nu sika, abau nu kelenga. Abau nu sika, abau nu sika, abau nu kelenga, na gona abau nu. In trase mitaki, kuma tintin dat na a werken voor pota patron, inagong, fu weya kasambri fu suta gong. Sika kelenga a hariguanga baka koti a kelenga na wansan mitaki. En ina pispemik moton fu asot obia di mekisi da semsan is metake negi fasi gi. Soms moet tegen dat in verstandig naar het metegi negi fas metaking. Maar a basis fu unu pook moto da 13 fas wetak wansane. Oké. Dan dat betekent dat je dit op top niveau. Oké, mooi Tori. Dan mibe schreef itewan. En dan alles zei dat je man vertalen en leggen uit zei die dat je sana a filosofie erachter. Dat belangrijk. Ja, luko wan tongo zei man taki maar normaal leg uit feitelijk naar aan wan tongo moro. Dat met tegen voor de tongen sa etak in de bepaalde gemeente. Met uitzondering voor Lomsunanga a Latijns. Ja. I abi wan tratongos dimbe yere dimbe dep chimboy na chamba. Atongo dat de fu giwam chi exemple fa tongo dat en kijk er moet dat
chamba no dan smam jaso omamba amo pichimi so mo de een oog en Maar Archimande, no? Archimande. Kan de want to manda also san eyere. En if de vier bel kon die kan pichimi. Hey. Mire denk algo. Maar ook kan lukken. Zoals of die de artisma. Of jamba do fian kamalali. Kri o kri toto maini krewa. Ami kopo sim kopo ja. Chamba kulusu pukuengede. Moeilijk. Moeilijk no. Amoro moeilijk baka. Maar no tongo die jere furu. Omdat den pisip de man is no kon furu mee. Akumanti abimoxina in die theorie in aluan ke se pede woord. Alla den tratongo woord e fadona ini. Omdat die nesma kon jere men verschillend. Da kumanti ja moxi lekfa akrioro sawetaki moxi tu. En jo jere te wa obja bar komt van bepaalde streek uit Afrika. Da obja dat wel etaki a puur voor paak moto. Maar dat agwa man tap niveau voor verstaan mijn boen. Bijvoorbeeld van obja bien tak chamba membe of twee. Dat ap man nga yesi. A twee mi denk na waman ja no mi denk ki abiji man falan di deja so. Dem denk sa kan bezig dat ta Erwin Groenaert. A twee amandat man takeng. Voor eens mina shino waman no sona buskondere. Ma foto mino denki. En de ma ap den sani ma doda dene jikan stik aleri fasan kono atwenken dat de no sabi da sanego tenit want alla mana sabi man. Ma Erwin Groenaert dat me por mi pedjen en benti na man na masani. Ja, en mi leer na man dat toe. Dus van mij tak jano alasan mi sabi, maar maar natuurlijk als aan ego fu anifu en was sama serara monet aki. Dus han is op een sleutel en een sleutel activeren. Want dan kan de en dan kan de ayesi no boom fema even sleutel kon eenmaal tapatongo da hij activeert dus dat nasan en dan meestal de sleutelwoorden zijn activeert de rest. Ja, precies. Oké. Wano vraagteken ompot no na des ma irena ososi. Maar abwang wan verrassing ja. Fu an mi denki o fu dueno da latro kan ik den vraag. Taki fu soru tak atalen don set adrombo. Ja man. Kara biji wan biji man deja so do takanga unanga adrong. En mi denko preaching. Nabi kom. Au taka o abi wan biji manja so ina studio. Ja, die sa o duang kumanti dangeng en dat no tako kisi winti ma a gafa sa jeng vroeg. Dan mi otaki kumanti nangeng en da wasita ko pichi mi kon tapu adrong. Da ano meneer Ernie nog gereturneerd ba. So, Bas Dani, dat wordt troki. So, Asanti. Sekeni maini. Griwo. Dankumini. Sausu gretoto. Ausu da mankama. Sangi. Mi ben piti. Asanti. Mi krewo. Mi yankumpini grewa. Newo dama yesa dama fama inigete. Sausu. Otie brabi. Nana kedwa man. Sausu gete kumini. Migri ha. Seketi bai. Ausu da mankama. Ha. Sausu. Ujitani na yenwa. So, da densmana also. Den obrip tak na wam chimaf 3 jaar etakanga dronja. So mano wan bribi, modo moiti pot me. En dat na a last up chimboy for me, Daniel na eng etak na akromanti dronja so. En na wakafo damasani. Mek Dani, wil je groeten? Dag iedereen. Dag iedereen. Papa Mike Morocrozi daar man. Aha, zeg. Groet nou. Dag iedereen. Oké. Dat we prewa Ernie kan haar wa anu pawinti mek Dani kota Ajidaju. Kota Ajida man. Ajida. Ai kan hari.
monti kari, abraça a manjim da pema. Ayo.